Hi guys, story time. Sichomi yam ijola ne boyfriend yam. Okay, so ndinale chomi ke usuka e-Eastern Cape and njengoba esuke kwawuphatha enyakeni njengoba esuka e-Eastern Cape. I don't know what happened. Wayeseva city at the time, so wa drop out andazi basasi into esizawuthanga nembuzi yabo, because I feel like if ayifuna ukunixelela ngawayengixelele, but ke ndizama ukunixelela ba like sidibene njani. And also sasazana ku-social media guys, sasiqala ukudibana ngosidibana phaya eCape Town. One text akube yazi ba ndiphana and ndipha kulaa ndawo afikele kuyo yabo, and sadibana kanjalo i-friendship yanyukela kanjalo and yaqina ke ngoku. Okay, so akazi bantu mos apha wazi mna ndedwa yabo, and nasandinazo iitshomi nandinazo kodwa zazidekade ukuthi i-friendship samdala okanye sasekapa sasi-toxic man kulaa friendship yethu yabo. So ndiqonda okay, at least ndifumene itshomi entsha, sibe ziitshomi ke, sibe ngobhesti nyani, like sibe ngobhesti wazi. So sihamba izinto so-right, akazi ndawo moso ndibonisa indawo. Ndine-boyfriend ke guys, le boyfriend qona ubasela ngayo uba ndandiserious nayo. Ndinale boyfriend yam siserious, ndi-introduce i-best friend yam ke kwi-boyfriend yam because uzawundibona lo mntu oko ngoku. And nam xa ndisiya kwi-sit-ins ze-boyfriend yam iitshomi zakhe ndizohamba naye, ndise ndifumene umntu ohamba ngoku yabo, ndiphumile kancinci kwezaa friendship eziyi-toxic. Okay, kungabikho nto ke siqhubeleke netshomi yam. And sasivana guys, like sasivana kwakwi-social media, sivana because sasazana kufacebook kudala, sasivana kwakudala kwakufacebook. So sabe savana kakhulu xa sesidibana like face to face. Sazitshomi ke, ndihamba naye indawo. And koku njengoba engumntu ofika apha eCape Town, akafumani mntu wefuna umsebenzi angahlali nje kuba like eyekile esikolweni, afumani nto okwenza until unyaka kuphela. Mna ke ndiyasebenza, ndandisebenza e-KFC at the time, ndiyasebenza. Okay, kungenye weekend ke ngoku ndiyosapota i-boyfriend yam. I-boyfriend yam yayikasirepha by the way, wayengabafana baculayo barephayo wethu yo ndingubani bani, ndiyayitshisa le nto, ezaa zinto wethu ezaa nto zakudala zerephu ubani sazikhumbula kahle. Besenza laa nto ke sana, and wayemdala for le nto wayeyenza, but ke waye-boyfriend yam and ndandimsapota nje ndifuna uxoka ndimsapota, ndangaboni kwanto ayi-wrong. Yayibona zitshomi zam uba yho asana akamdala for uqoba sana nini ngawo nje banomona umntu wam uzoba ngukhispanya university and andizuvela kwividiyo. Ndandingumntu I think wayefake ezaa ngqondo zakhe apha kum uba uzawupopa, nam ndandibhiliva kuye uba nyhani one day uzawupopa. Ndandimsapota guys, shame ndifuna uxoka, ndandimsapota. So kule weekend ke ngoku uorganize weyena organize ezi-events zabo ke, uorganizile i-event uba kuzawufika ii-rappers zaseKhayelitsha nasePhilippi nasentoni like kudityanwe andazi uba kwakuzodisanwa noba kuzawuthini, but kwakuzorepha wethu laba yintoni igama layo. Okay, nyani ke umntu ama-organize achaze izawuba Saturday. Andisinditshilo uba ndiyasebenza mositandisebenza e-KFC, so kwakusetyenzwa ngee-shifts phana. Kule veki ndisebenza i-shift ekuthiwa yi-graveyard. I-graveyard yayingena ngo-12 midnight iyophela ku-8 ekuseni yabo. So ndilandwa yitransport indilanda phaa ngabo-11 10, yayiqala uphika apha ngabo-10 and then yayifika kum around 11 so yabo. Okay, nyani ke ndiqomba okay like ndizawukwazi uyobukela i-boyfriend yam because ndingena le shift, so ndinemini yonke kahle kahle yokubukela. Iwesana yayikhathalisa laa shift yayingathi ungalala imini yonke xa uzongena laa shift because kuyadika usebenza ebusuku like uyadina, but ndandisenza noba yintoni for indoda yam sana, ndandimsapota cool. Yani ke ndixela itshomi yam batshomi siyahamba ke, i-boyfriend yam iyaphefoma, ndikhaphe imrhotsi sihambe sobukela umntu wam. Yani ke angabi nangxaki because akenzi into and uyafuna ukuhamba ezinto nyani. Kungabikho afika uSaturday ke
mhlambe notshomi yam siplane outfits and kuningi ndibe mhle kaloku because ndiyitsheri kaMjita and uMjita uyaziwa and uMjita i-organizer, so like icinga like he is well respected man guys, yabo. And also wayemdala kwaba bantu wayerapper nabo, i-rap uyiqale emdala sana, so bamrespecta uba umdala and uyi-organizer yabo. I think wayentswembu naki-rap andikho sure. Cool. So ndifuneke ndibe mhle ke xa ndi-introducer kwezi abantu arapper nabo, ubone intombi entle yabo, naziqhenye angabi nantloni ngam. Kungabikho nto ke sihlambe netshomi yam sibe bahle sibheke phaa. Yayikwenye indawo wethu kwakuthiwa kuseLeiden. Kwakuyiyadi but kwangekho ndlu, like open space ibiyiwe qha, yabo. So babezoculela apho ke bafike bakonekta izipika zayokonekthwa kwenye ihoki yayifitshane ukwenzela uba kube nesound, yabona ezaa nto njalo. Sihleli ke apha phandle and kwakuphaa around 3-4 emalanga. Hey sana abethu 5 yaqala i-event ndiqoma ndiyapenika because kaloku ngo-10-11 funeke ndihambile ndibheke endlini yam apho i-transport yam izandibheka apha khona, yabo. So andina mini yonke kahle kahle. Nyani ke sihlale abethe u-6 akaqala basaqokelelana bakafiki bonke ndiqoma njani kodwa wesi yayi-day event lena guys, njani bangafika abantu kodwa i-day event. Ndithi guys sekubetha u-6 ngoku ndiyapenika uba kanti le event iqala nini sana, funeke ndihambile kaloku mna. Bethu 7, I think xa sesiqala ukuthi 7 bekhona izinto eziqala ungathi ziyahlangana ke ngoku baya arrange uba kuzawuqala abantu, kuzawuthini abantu ezaa nto ezinjalo wethu. Nyhani ke abethu 8 kube ngona kuqalayo, ndazi uba kwaqale AP group baqalise, but mna ndahamba phana ingekaphepha boyfriend yam, umntu endandifuna ukumbukela, yabo, kodwa kanyenzeka uba ndiyihambe, yabo. Cool. Nyhani ke ngabo 10-11 ndahamba ndabheka endlini ndayolinda itransport yam. Yathi itshomi yam ndiyishiye like uzawusupport i-boyfriend yam on my behalf, ndiqomba okay like bazitshomi iwesi uba i-boyfriend yam yemthanda njani sana, wayethi mthiye igama, wembiza ngegama elimnandi then yona bajealous sometimes, but ndiqomba hayi ndiya-overreacta, they're just friends. Wembiza yayi-pet name ani yayimnandi sana, ndiqomba awuthiyanga nam vele ugqumela uthi wesithi uyamthanda ucute utukutuku, wayithe itshomi yam ezazithuthi zityhuthi zinobuso obutyebileyo, umntu ufike etumtum uzadula zinjeya. So wayemthanda esithi wamthiya mani, ndazi uba sithi chubby chick, so nto but like yayinto eligama eli-cute. Nyhani ke okay like bantu bashiya khona ngxaki mosi sebeqhelene ngoku, so akuzuba awkward. Andicingela uba like itshomi ayizubhoreka, ayithi sakazubhoreka baqhelene ngoku uzawuhlala naye bancokole okanye itshomi zakamjita, yabo. Nyhani ke kodwa ndiyavuyana noba itshomi yam iyafuna ushiyeka azisapota umntu wam, yabo, like makahlale. Nyhani ndihambe ke ndibashiye ndibheke emsebenzini. Cool. Xa ndifika emsebenzini ndizame ke ngoku, I think that xa ndifika ndizame ukhona i-boyfriend yam ndimbuza uba like ihambe njani i-event. Andithi ndafika around 12 emsebenzini ndifuna umbuza ihambe njani i-event, but like angayibambi ifowuni xa sendifowunile ndiqomba okay inamba sekwi-event because iqale late, so usesebhizi uzawubuyela kum. Hayi ke ndiqalisa usebenza, ungabikho nto wethu like ndipholile siyasebenza, ndikhetsha nee-colleagues zam, like kwakumnandi ke sana emsebenzini, like ndandi-enjoy uba even though nangawuthandi namsebenzini but kwakumnandi shem, like ndandisana nabantu abarayithi. Siyakhetsha ke ndanayo netshomi ke yayiphaa emsebenzini like i-best friend, sisazitshomi nangoku. I think ndandikhetsha naye ke sikumnandi sazincokolela, kwakuba mnandi mani, kwakuba mnandi. Bethe 3 ndiye elantshini phaa ngo-3 ekuseni kusa, and boyfriend yam ndicheck i-text, ndichecka i-WhatsApp yam uba untext lena, no text, no missed call, like nje uthule ndiqomba i-weird, like uthulele ntoni,
I'm sure ngosophumile ki-event like ngixelele isiba ugodukile okanye ureturn i-call but nicinga okay mhlawumbi akakwazanga ungirishe akayirishanga i-call kube icinga ndisemsebenzini ngoku yabo hayi ke kungabi khona ndiqonda like ndizawujonge ekuseni yabo so nyani ke ishift iphele ndipholile like akho nto like ishift iphele ndiya ekuseni ke xa sesigoduka ngo-8 sasingawatshi so wozikhwela iteksi uzihambele okwakho yani abethu 8 nam lokhwela iteksi ndiqona okay mavele ndibuyele apha endlini yakhe yabo andiyazi ndandifuna ukumkroba wethu uba kwenzeka ntoni ndehlike phaa ngasendlini yakhe ndihambe ndiye kuye ndifike egeyithini igate yakhona yitshixo so ndingqolisa igate so uba like andive ndingqolisa hayi ungavulwa kuphume wayerenta emzini abhek so kuphume umntana walapha uve igate like okungqola like ndibe ndifuna iviwo nganabe ndacinga uba uzayiva njani sanesebhek but aphume ke lo mntwana ndimxelele and wayendazi ke ndimxoba ndize kubani bani ndicela undivulele because I think ulele again ke okay wayengafuni ke sana kuvulwe engavumanga but I think laa mntwana wayevuma ukuba wayendazi yani ke asenesishixo azovula ndingene ke qushu ndijikele emva kwendlu ndifike ndiqonqoze cwaka ndizama uba ngathi like ndiyawuphusha umnyango athi uyeza like mandingaphushi uyeza khe nyani ndihlale ke ndime umnyango hayibo kade eze sana ndiphinde ndiqonqoze hayibo hayi angavuli sana like aqine isibindi angavuli like athule like angabi sathi noba uyeza ke ngoku akavele athule ndiba ndisisidenge apha emnyango ndiqonda okay makhe ndihlale like ndingahambi ndibona uba kuzothini because akandivuleli and ngoku sendisuspicious ndiyayicinga uba unobuhlele nomntu phakathi because wayengavuli ndiqonqoze yani like ngoku ndiyabona uba ndiyabhanqa because dala nqonqoza abavuli kodwa uthe uyeza like ndiqonqoza ndidikayo ke ngokuba like ucango ngiyalibetha and ngoku xa sendibetha ucango kuzawuphuma nabantu basefront bazofuna uvuba kwenzeka ntoni apha unyanzeleke uba makavule qha ngoku nyani ke azovula nyani ayevula sana shock of my life uhleli ebhedini netshomi yam like basebhedini bobayi-2 guys basebhedini bobayi-2 andiyazi bengathi ndiyaphupha ngathi ndibona into engekhoyo qoma le nto ndibonayo yiyo nyani like iyenzeka yiyo nyani ndibuze okay ndizama ukuzibamba uba okay like usupenika yabo ndibuza hayibo kwenzeka ntoni apha like ndibiza ugirl ndiqale ndibuza ugirl uba hayibo mandithi ngu-Amanda hayibo Amanda kwenzeka ntoni apha athi ke nake kwenzeka le nto uyibonayo le nto icipha mbi yenzeka like utsho ngeshori sana uba kwenzeka nto icipha mbi yenzeka ndiqomba hayibo nendlela ndiphendula ngayo okay ndiqhele emfaneni ndize ndithinywam kanye but ndiqoba andifuna uzicacisa uba ndixhelekile but ndixhelekile ndiqhekele emfaneni uba hayibo zothi ngusiya hayibo siya kwenzeka ntoni apha athi usiya ambize ngela gama lakhe ndilibe wethi ngubani uba uchubby chicks wengochubby chicks kodwa like eligama yabo but ambize ngela gama uba because bengamvuleli so ndampha inantuka ndampha indawo yokulala because kokabe bengavulwa yabona manje nelibalibali liyaxokwa aqala uqhala amehlo lo unguchubby chicks apha ecaleni yabona andiyazi uzama ukubonakalisela mba kuyaxokwa apha laa nto uba hayibo yabo wenza kulo mfana but ndimamele umfana ke uyaxoka uba hayibo baby and then aqhubeke ngoku abe secela uxola uba ndicela uxolo ungaxeleli uyandicenga uzama ukundicenga uzama ukundenza like
ndibe right because nasengasekho like impilo zami ebuhlungu shame ebuhlungu nyami andinoma ndithini so uyangicenga uba hayibo baby andiqhathi ndibhile no athi sangicenga njalo aqhashambule ushabi jikisecaleni uba hayibo njani sana like aqhashambule ukuba akaqhasha unomsindo uba like ecenga mina kodwa uhleli naye ebhedini uba hayibo ngale ngiqhele kakubi bani azama ukuyiveza uba kahle le ntito ngilomfana uyaqoka and ke ngoku aba bantu bayajola like akalelanga nje apha kuba iphiwe iyanto indawo yokulala bayajola hayi ke qale apha ingqabano baxabane bayithu aziveze ugel ba ikhonto yenzekayo apha phume nendaba ke ngoku caba kudala isenzeka lento ugel athethe indaba uba hayi athi nina uzama uxabana nomfana but ezindaba azikhuphayo uzama ukubonakalisela uba kudala lento isenzeka yo sana nandingaxoleka ngebuhlungu inhliziyo yam sana ndahlala ndabukela ke bexabana xa kwam ndasuke ndaqonda you know what akho nto izawulunga apha ndaphuma ndahamba ndabashiya ndixeba yabe iphelele apho ke sana i-friendship yam nogel like yaphela i-friendship kodwa uziqomba amantombazana amamenemene ndayixolela indoda guys like ndandamxolela umfana saqhubela kasijola after endenze iquza wajola nechomi yam but yeah guys ichomi azilunganga